1 kilo biber, 3,5 kilo da domatesimiz var. Domatesleri ayıracağız. Şunu ayırayım kenara. Şimdi armut domates alıyoruz. Bakınız. Şunları özellikle. Bunların su oranı düşük. Ve acı olmayan biber. Herkesi düşünerek. Ben zaten acı yemeği bıraktım. Şöyle biberlerin kafalarını keseceğim. Şuradan şu kadar açtım. Hemen şeyini alıyorum. İçine aldım mı? Şöyle birkaç tane temizleyeyim şuradan. 1 kilo biberin hepsini yapacağız. Tencereye atacağım. Çakallı menemen harcı olacak. Bu çakal meselesi enteresandır. Ben çakalsızını daha çok severim. Şimdi bunları böyle bir araya getirdim. Şimdi bir solak olarak sağ elimi kullanıyorum. Şu şekilde ne kadar? 1 santim, 1 santim gibi tamamını doğrayacağız. Ondan sonra tencerede kavuracağım onları ben. Yani diyeceksin ki domatesin içine çiğden koy. Şey sevmiyorum. Bu biberin çiğden konulmuş halini sevmiyorum. Bu biber kavrulmalı. Eğer menemen yapacaksak. Yani yemekte kullanmak için yapacaksak o zaman o çiğden konabilir, ona bir şey demeyeceğim. Ama menemen yapacaksak mutlaka biberi kavurmalıyız. Ha bu arada bir de asrın sorusu, menemen soğanlı mı soğansız mı? Kim nasıl istiyorsa öyle yapsın. Beni hiç ilgilendirmiyor. Yalnız bunları ben konserve yapacağım. Çakallı menemen konservesi yapacağım. Harcının konservesini yapacağım. İçine tuz, baharat hiçbir şey koymuyorum. Sadece biber ve domates. Biberleri kavurmak için biraz sıvı yağ. Şimdi bu biberlerin doğranmasına devam edeceğim ben. Tamamını doğrarken size seyrettirmek istemiyorum. Domateslerimi de doğrayacağım. Şöyle şekli göstereyim. Bu çakallı yerlerini alıyoruz. Bunu daha önce domates sosu yaptığımız videoda da anlatmıştım. Şöyle biraz küçük bölük mü tamamdır. Hatta 2'ye bölün. Küçük olanlarını hiç bölmeyin. Şu şekilde bakın. Şu beyaz yerini hemen aldım zaten. Bir de bu seferki domatesler geçen seferkilerden daha olgun. Ne kadar olgun o kadar iyi bizim için. Hem daha lezzetli. Bunu da şeyden ayırdım. Yemeklik domatese de ihtiyacımız var. O şekil itibariyle normal bir domatese benziyor. Onu artık salatada bir yerde. Şimdi bu beyazları alıyoruz. Bunların tadı biraz farklıdır. Dolayısıyla yaptığımız şeyin de tadını bozacaktır. Yani bu beyazın tadı oraya karıştığı zaman farklı bir lezzet oluşacaktır.
Bunu istemiyoruz. Şimdi ben bunların tamamını size seyrettirmek istemiyorum. İkisini de kaynatmaya başlayacağım. Yalnız böyle bir yağ koyacağım biraz. Kavurmanın esprisi biliyorsunuz. Yağsız olmaz. Yağ ister mutlaka. Heh, ne oldu? Şunu biraz yumuşatayım. Evet. Bir orta ateş yaptım onu. Bu ocak büyük çünkü. Bu ocak ondan biraz daha küçük. Şimdi buradan bunu da karıştıracağız. Onu da karıştıracağız. Bu iyice suyunu salacak. O da kavrulacak. Şunun üstüne kapağını kapatacağım. Isıyı tencerenin içinde muhafaza etmeliyim ki hem daha az yakıt yakayım hem de domatesler kendini daha çabuk salsın. Bunlar kavruldukça küçülecektir biberler. Ben ara ara bunları karıştıra halledeceğim. Biberleri şimdi bir karıştırıyorum. Onu da bir kapağını kapatacağım. İçindeki ısı bir yükselsin. Şu biberler kendini bir salsın. Suyunu da salsınlar. Domatesler yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Kaynama seslerini duyuyorsunuz. Bu altta kaynayan domateslerin sesi. Biraz böyle gitsinler. İcap ederse biraz sonra şeyi değiştiririm. Ocakların yerlerini değiştiririm. Biberler neredeyse oldu. Açık bırakacağım kapağını. Suyu var çünkü. Yani suyuyla şeyin. Kapak kapalı olunca suyu tabii ki çıkıyor. O suyu kaybetsin. Kavrulmuş havasına gitsin. Şimdi kapağı artık bir şeyle tutmasmak zorundayım. Biliyor mu bilmiyorum. Domatesler son derece yumuşadı. Şöyle ezilebilecek hale geldiler bak. Burada çok az daha bir kaynasın. Ondan sonra ikinci aşamaya geçebiliriz. Mutfağın her tarafından kaynaması sağlanıyor. Şeyi de koyduk.
Onun da bir anlatısı var. Biberler yavaş yavaş kavrulma havasına girdi. Üstünün kenarları hafif hafif böyle kahverengileşmeler başladı. Bu da benim istediğim şey zaten. Bunun altını kapatıyorum. Tamamdır. Bunu şimdi şeyle çekeceğiz. Şu ürünü de doldurayım. Parlı ateşe aldım. Şu suyu tamamen çekilsin. Sadece yağ ve biber kalsın tavada istiyorum. O zaman tam benim istediğim kıvama gelmiş olacak. İşte büyükleri geniş. Tam ateşi ortalamadı. Evet, işte istediğim gibi kahverengileşmeler oldu. Bu da benim istediğim kıvam. Suyu tamamen çekildi. Bunun altını kapatabilirim. Ve kenara alabilirim. Şöyle arka tarafa doğru alayım. Burada dursun. Şimdi geldik menemenin çakal kısmına. Bütün şeyi çekeceğim. Çekme işini bitirdim. Hala çok sıcak ama bir iki daha göbek atsın. Şimdi biberle domatesi bir arada kaynatmayacağım. Arada böyle tek tük kaşığın üstünde falan bulaşanlar onlar o kadar problem değil. Bakın şunları görüyorsunuz, bu domatesin artık bizim istediğimiz kıvamda olduğunu gösteriyor zaten. Bu bir yerde aldığımız domatesin cinsinin esprisi. Diğer domatesler çok daha fazla su taşıyor. Bence bununla daha fazla uğraşmaya gerek yok. Eşimin de bir şeyini alayım. Uygundur diyorsun. Evet. Tamam. Bunun altını kapatıyorum. Şimdi biberler yan tarafta. Bu biberi bunun içine dökeceğim. Boca etmek diye bir tabir var ya, boca edeceğim.
Kaplar sıcak. Bu kaplar metal saplı. Diyeceksiniz ki plastik saplı olanlar var. Bu metal sapların da işe yaradığı yerler var. Zaman zaman bunlarla ilgili de tarifler göreceksiniz. Şimdi karıştırıyorum. İkisini birbirinin içine hemen kavanozlamaya başlayacağım. Kavanozlarımı ayarlayayım. Şimdi şeyleri karıştırdım. Biberleri ve domatesleri birbirine. Bunlar 330 gramlık mı ne kavanozlar. Bizim için hani bir kere döktük tavaya. İçine işte bir miktarda yumurta. Buyurun size menemen, çakallı menemen hazır. Şimdi ben ötekileri de doldurmaya devam edeceğim. Videoları çok uzatmamaya çalışıyorum. 9 tane oldu. Yani geçen sefer 8 tane olmuştu domateslerden, 3,5 kilo kadar domatesden. Bunda da 3,5 kilo domates vardı ama biberleri de koyduk. 9 tane oldu. Bir de o kavanozlar sanıyorum bir 15-20 cc bundan daha küçüktü. Neyse netice itibariyle iyi oldu. Kışlık malzememizi hazırlıyoruz yavaş yavaş. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.